W imieniu Boga Otca, Syna, Ducha Świętego. Dnes buď z wami všetkými. Lubi bracia, lubi sestry, sme sa tu zhromadžili, so bychme sa pomodlili za našu osadu, kaž každú nedelu svedčíme túto Božú mšu za nás, za našu osadu. So bychme Słowo Boże słyszeli, jednali pod tym, coś słyszymy, a so bychme mogli dalej dawać to, co się nam we wierze, w nadziei a w lubości ważne. Naszym dzieciom wszystkim. Prośmy Boga, so to nam poradzi. So to w naszej osadzie, w prawdzie poradzi. Na spoczatku tutaj Bożej mszy chcemy Jego prosić. Bo wodacze naszej winy, waszo to, żeby on wodawał, że to nam nie poradzi. Uznałam. Wszechmocnym. A wam wszystkim, co sam wiele zryszył. Myslo, ryczo, jednajo, a dobre zanechuj. Moja wina, moja wielka wina. To dla proszę. Zbožnú stajnú kniežnu Mariu, všech angelov a sviatov, vás všetkých, modlite sa za mňa, pre kniezy našu. Smír sa nad nami, všechmocný Božo, a spúšťuši nám hriechy do nás, do večného živenia. Knieže, smír sa. Chryste, smír sa. Knieže, smír sa. Chvála Bohu ve vyšinách. Modlmy się. Bożo, Ty si nam naudał, zobychmy Ciebie bliższego lubowali. Tak dopełniamy Twój święty zakon. Daj, zobychmy so potem mieli, a tak se zasłużyli dończ do wiecznego żywienia. Bo to prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, kiż jest Tobą w jedności Ducha Świętego, żywa króluje Bo wieki na wieki. Amen. Czytanie z knihy Amos. Słuchajcie na to wy, koci šteptače Boheho a chcecie małego zaubić, kociż wybrajcie, dy minie so młody misaczk, zobychmy żyto przedawali, a dy zabat, zobychmy mogli otworzyć nasze żytne wubie. A zmieńczymy efu, a powiedzimy szefy, a sfalszujemy wahu lesčiwie. Kupimy się za srebro kudeho, a w Boheho za por sandalu, a będziemy przedawać samo pszeniczne pluły. Přisahuje jawy na hordost Jakuba. Żenie nie zapomnił na wszystkie wasze nieskutki. Słyszeliśmy Słowo Boże.
Druhé čítanie slyšíme z prvného lista svätého apoštola Pavla Timotej. Napomínam především, že byste prosili, volali, modlili so a ďakovali za všetkých človekov, za kráľov a ze všej viečnosti, so bychme ticho a v miere živí byť mohli ve všej pobožnosti a čestnosti. To je dobré a spodobné Bohu našemu učobnike, ki chce, so bychu všetci ľuďo zbožní byli a pravdu poznali. Přetož jeden je Boh a jeden posredník mezi Bohom a človekom, človek Kristus Jezus, kýž je sám sebe dal za vykúpenie všetkých, kajže so zjevil v svojim času, a k tomu som ja postajené za predaria a apoštola, reču viernosť nebžu, za vúčoria pohanov v pravej viere. Chcú tuž, zo bychu mužoja všude so modlo, čisté ruce pozbevali, bez niva a zvade. Slyšeli sme slovo Bože. Jezus Chrystus ponad nas dla kudy, haczku libie bohaty. Zobychmy przez Jego kudobu zbohatlili. Kněz buď z wami. Ze Świętoszczenia po Lukaszu. We wonem czasu porycza Jezus k wuczomnikam. Bohaty muž mieješe hospodaria, a tu w obskoržichu pola niego, zo piecza jeho kubło rozpiersza. On zawoła jeho k sebi a rekne jemu. Što to od tebe słyšu? Podaj rozliczenie wo swoim hospodareniu. Przetoż iżo nie budżesz hospodarić moc. A hospodar rekne se sam przy sebi. Što mam czynić, gdyż mnie kniez nuknicowanie wozmie? Kopać nie możu, po proszeniu godzić so hańbiuju, wiem, što czyniu. So bychu mnie do swoich domów przyjęli, gdyż budu z hospodarenia obsadzene. A on zawoła se dłużników swojego knieza jednego po drugim. Rekne przy niemu. Kelko se mojemu kniezy dłużny, on rekne 100 karano wolia. Tu rekne jemu, zmi swój dłużny list, syn so spišne a napisz 5-10. Potom rekne druhému, kelko se ty dłużny, on rekne 100 kurcov pšenice. Rekne jemu, zmi svoj dłużny list a napisz 80. A kniez pochwali niesprawnego hospodaria, zo je mudre jednał. Dzieci tohole sveta však sú miesobu mudriše, hač dzieci svitwa. Tež ja wam praju, zčińcie se przeczelo z niesprawnego mamona, zo bychu was przyjęli do wiecznych przebytków, gdyż wustaniecie. Sztuś je swierny w najmniejszym, była swierny też we wielkim. Sztuś pak je niesprawny w najmniejszym, była niesprawny też we wielkim. Jeli nieście sprawnie hospodarili, ani z niesprawnym mamonom, sztu wam potom dowierí prawe kuba. A jeli nieście z cudzym sprawni byli, sztu wam da to, štož je vaše. Žaden votročk ne može dvimaj knjezomaj služić. Budže pak jednoho hidzić, a drugoho lubovać, pak jednoho so džeržeć, a drugoho zacpywać. Nie możecie Bohu służyć, a mamonie. Dobre poselstwo naszego zbożnika Jezusa Chrystusa.
Młody hudźbnik raje první raz we wielkiej koncertnej żoli. Tydzień długo je zwučował, je so přihotował, na dniu je hordy na swój wukon. Po koncercie jeho mnozy kwala prajo wulkotne si piskał. To by fenomenalne. Hudźbnik czuje so derje, a je głęboko spokoją. Tola po wistym czasu przystupi k niemu stary hudźbny wučer. Melčo jemu praje. Ty masz wulki talent, ale rajesz przejara za siebie samoho. Gdybyś nawuknąć na drugich hudźbników, a na publikum posłuchać. Nieoczekiwana krytyka zrani młodego hudźbnika. Wun oczekuwaše kwalbu. Krytyka so jemu w tutym wokomiku nie lubieše. Po czasu pak przemyslowaše wo słowa wučerja, a je spoznał, zo so runie tute słowa jemu dale pomali. Dokež je so wuwił, a swój talent woprawdźe wukmanił. Lubi bracia, lubi sotry, kak husto sme też my konfrontowani z nieoczekowani krytyku. Znano, dokež nisme namakali prawe słowa, dokež nie by nasze dzieła do końca gotowe, albo drugich przyczyn dla. Krytyka nas wużada, dokež zjazamy ju husto ze zaczuczom, zo nisme dobry dość. Tola, gdyż głupszo poladamy, możemy się też odkryć, że je krytyka prawie zrozumiana, ale lubości zwurazniena wielka szansa. To pokaza nam też Biblia. Gdyż poladamy do dżęsniejszych czytaniów, to zwiścimy. W starozakonskim czytaniu z knihy Amos sme dżęca wielku krytyku słyszeli. Amos by było, tak możemy powiedzieć, z Tekoa, z miasta Judy, żywy we własnym lidstotku do Chrystusego naroda. Nebojazny je tedy bohatym a mocnym swojego czasa do świadomia ryczał. Won widziesze, jak su w Samarii bezraniczne żywienie wiedli. Miastem, zo bychu kudzi dale wobkutnili, a ich prawe potłoczowani. K tomu je Amos wobkedźbował, jak je so nabožina, wiera do Boha, przeco wiace ke pudlanskie wice wujewa, a jak bu bohatym samo ke siebie w obkruczeniu swojskie wistoty służywa. To pak, praješe Amos, znaprzeciwia so głęboko tomu, štož Bóg od swojego ludu oczekuje. Krytyka profeta Amosa byše tedy fundamentalna. A chceše nową orientację dać. Ona no chceše izraelski lud zmniejszyć albo zranić, ale znowa rozczać. Jeho krytyka byše po takim woprawdzie kaž wopryzanie winowego pięka. Słowa bychu ciężkie, bolostne znano też, ale trybne, żeby nowy płot nastać mógł. Też w Ewangeliu sme słyszeli poprawom nieprzyjemną stawiznu. Przyrównanie niesprawnego gospodarza. Jezus nie chwali niesprawnie jednanie, to zostanie wopak.
Ale přiwszej krytyki chwali mudrość niesprawnego hospodarja. Dokiż je na końcu krytyczną sytuację spoznał, a odpowiednie jednał. Niesprawny hospodar je mudry, dokiż je spoznał, że będzie na sudnym dniu przed Bohom swoją rozprawę odpołożyć. O tym, štož je ze swoim żywieniem, ze swoimi możnościami a ze swoim bohatstwem w prawdzie czynił. Biblia też o to wie, że egzystuje w obkadzie z krytyku dwie strony. Sprynia, jak krytyku przywozmu, a z druga, jak krytyku dawamy. Je zajímavé podadać do Świętego Pisma a si uvědomić, što to oznamienia krytyku přiwzać. Święty Paweł nas w prvním liście Tesaloničanom dopomina. On pisa, prúvujte všetko, to dobre si obkúvajte. Święty Paweł nas po takim wuči krytyku přiwzać, niereka se všetko nepřemyslowane přisvojić, ale so vo pravdže sprawnie prašeć, što chce Bóg mi pokazać, što je te dobre za mnie, w tych słowach drugiego człowieka. Jak krytyku dawamy? Tudre płaci, krytyku mieli we wierności a lubości wuprahić. Słowa, kotreż jenoś rania, znicza dowieru. Ale krytyka, kotra so z respektom, empatiją a przeczom za dobrym wupraja, może woprawdźe hojace szpichel być. Je zajímavé widzieć, że Jezus sam swoich wuczomników krytyzowaše. Samo izraelski lud, trudy jara wutre, ale żenie bez lubości. Lubi osadni, sme dženca žiwi w świecie, a czasu, w kotrym so wszystko, cele skuk husto krytyzuje. Haj, nasza tułażność, a też cyrkej, trzeba dobru a huboku krytyku, kotra żywenski styl, aktualne moralistke hodnoty, abo też tak mianowane naczasne myślenie do praszenia staja. Mieli pak so przeco też praszeć, hacz odpowieduje jeszcze nasza krytyka, nasze myślenie a jednanie, haj samo nasza wiera k tomu, štož Bóg od swojego ludu a swojej cyrkwie oczekuje. Przy tym nie jenoś o to krytyzować, ale znano tak, kaž profet Amos, że o to z naszymi słowami nową orientację zmożnić. Krytyka, kotraż to zamoże, je potom osobity grad Boży, kotraż chce człowieka na swoim puczu k zbożności formować. Ona dopomina nas na to, że nie sme dosponi, ale że smymy dalej rosć, a poma nam wolu Bożu spełnić. Tohodla dre mieli nauknić, kujżdu krytyku próbować, z pokornością przywiązać, a z lubością dalej dawać, dokiż jeli je woprawdzie z lubością związana. Potom może nešto nowe nastać. W ujednanie, w przypoczak bliższemu, a naposled więcej bliskość k Bohu. Amen.
Jezuso, Ty si na stronie małych a słabych. Prosimy Cię o prawe krzeszczanskie zmyslenie. Daj ludziom spoznać, zo obsteji prawa wielkość człowieka w tym, zo jeden drugiemu służy a pomaga. Prosimy Cię, usłysz nas. Naucz tych, kociż maja drugich nawodzić, zo swój nadałk jako służbu zrozumia. Prosimy Cię, usłysz nas. Niech bici a biedni wiedzia, zo je Boża moc wiecza, hacz na moc przeszczyhariu. Prosimy Cię, usłysz nas. Ponuwaj nas k tomu, zo bychmy słabym a zastorczenym rady pomali. Prosimy Cię, usłysz nas. Bożo, mocy Twoje lubości dowierjamy bóle, hacz świetnej mocy. Tebi sława, wieki na wieki. Modlimy się. Knieże, przyjmij mile dary swojego ludu, aż czyn, zo nam to, štož wierliwie uznawamy przez niebieskie potajności dary. Bo to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Kniez Bódź z wami. Ozbyńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Woprawdzie je od nas prawne, stopne a spomożne, so ci stajnia wszędzie dziękujemy Knieże Święty Wodcy, wszechmocny, wieczny Bożo, przez Chrysta naszego Knieza. Przetoś wun niewulkotnie z nami jednał, za nas umrywszy, a z mrtwych staniewszy, je nas kwakle rycha śmiercze utonił. Nic my uzwolony lud, królowskie mysznictwo, Twój wykupiony święty lud. Tak wozywiamy skutki Twojej mocy, przetoś zeczmy sy nas to krasno światła zwołał. To dla spywamy z angelemi, arcyangelemi, stronami a knejstwami,
a ze všemi silami nebeského vojska pieseň Tvojej krásnosti bez konca vyskajú. Woprawdźe zjady se knieże, a z prawom czekwalicza Twoja stwoba. Przetoś przez swojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego, wożywiesz a świecisz Tyś on świat, a romadzi się neprzestajnie swój lud, żeby so Twojemu mienu czysty woprował od słońca skadzenia, hacz do jego kowania. Pokonie Cię knieże prosimy. Posvěć tutaj naszej daraj przez swojego ducha. Zobyś tej bywoj, czyło a krej Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, kiże nam poručił tute potenstwa świecić. W nocy, w którejż był śmierci wudaty zawun klip, dziakowaše soči, žonovaše jun, vamaše a podajun swoim uczonnikam prają. Zmíče a jeszcze šice o toho. To je moje čivo, kotrež bude za vás podate. Taktyž zawon pojedzi keluch, dziakowaše so žonovaše a podajun swoim uczonnikam prają. Zmíče a piče šice z něho. To je keluch novo a věčného zakonia, moja krev, kotraž bude za vás a za mnohých přelata k vodavaniu rychu. Čiňte to na mě vzpomínat. To je potenstvo víry. Vozivěme Tvoju smrť a Tvoje slova sa nekde slavím. To nič Vzpomínajo tuž knieže, na Tvojho Syna vozivěme jeho vozbožlivé čerpenie, jeho hordost nezrúvastanenie a do nebezpečie a čakáme do nič nepřinže. Ďakovní voprujeme Či tutun živé a sviate vopor. Prosimy Cię, zladuj na dar swojej cyrkwie, przyjmij woprowanie jenio, przez kotreż chcesz Ty być ujednany. Żył nas czyłom a kreju swojego Syna, zobychmy z Duchom Świętym napełnieni byli jedne czyło, a jeden Duch w Chrystusu. Wun niech z nas czyni Tebie wieczny dar, zobychmy slubene dziedzictwo docpili z Twoimi wyzwolonymi, ze zbożnej knieżną Barodzicielką Mariu, ze świętym Józefom, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi matrariami, a ze všemi świętymi, na kotruż zastupnu prostwu przed Tobą so przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego wujednania prosimy Cię, knieże, niech Tyje pokoje a spomożeniu wszego świata. Skručuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na zemi we wierze a lubości. Skručuj swojego służonika naszego Bamša Lea, naszego biskupa Heinricha a zromadność biskupów ze wszemi duchownymi a ze swoim wymoženym ludom. Wusłysz, miły wódcy, modlitwy tuteje swoje wosady, kotruż se tu zromadził. Zjednocz ze sobą wszystkie swoje po ziemi rozbrojene dzieci.
Spomni tež na našich zemretych, bratrov a sotry, a na všetkých, koci sú tebi so spodobajú z tuteje časnosti odešli. Přijmi ich do svojho kráľovstva. Tam budeme s nimi tež my, tu sa nadžijame, zo bychme s nimi tvoju krásnosť užívali. O to Če prosíme přes Krista našeho knieza, přes kotrož Ty, Svätý, všetké dobra dávaš. Przez Něho, s ním a ve ním, dáva soči Božo všeomocné Otce, v jednosti Ducha Svatého, však chvála, česť a hodnosť, věky na věky. Po spomožných přikazách a bojským rozvučeniu zvážíme si zpěváč. Otče náš, qui se nebesa, světco Tvoje jméno, přijď Tvoje královstvo, stajíco Tvoja volba, kaž na nebi, tak na zemi. Všedne chlieb náš daj nám dnes, podaj nám naše viny, jako my tyž podáváme svojim viníkám, a nevěď nás do zpytovania, ale umož nás, kníže, Otečeho svého, a daj milý pokoj našim dňam. Smil so nad nami a pomaj nám, zobychme od rycha přeco svobodní a především zamočením věští očakovali zbožnou nádžiu a příklad našeho zbožníka Jezu Krista. Přetoj Tvoje je královstvo a moc. Knieže Jezu Kriste, svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svůj pokoj vám dávám. Prosíme Če, neladaj na naše rychy, ale na víru svojej církve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, ki se živá a králuješ věky na věky. Pokoj knieza, buď stajne s vami. Strouče so s postrovom pokoja. Lejče, jenio Bože, kotre zebera rychy sveta.
Modlmy so. Knieże, Ty obnowisz nasze mocy ze swoim sakramentom. Pozbychuj nas lubościwie ze stajnej pomocu, żeby so Twoje umożenie uskutkowało kajż w sakramentach, tak też naszym żywieniu. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. K dżęsnym wozywieniam niż po jedzenca 14 godzin tu farskie cyrkwi. Różoc modli so Kruszczycach od pundziele do piatka 18 godzin cicci, klosztre niedzielu 14 godzin, wutoru 18 cicci, sredu 8, a piatk 19 godzin. We Woklecach wutoru 19 godzin, a czwartk 17 godzin cicci. Kemsze we Woklecach su czwartk 18 godzin, we Dobrošicach sredu 18 godzin. Prynowo-prowinska wuczba w klosztre je wutoru 14 godzin cicci, zetka so nimska skupina. Škola zwučuje wutoru 17 godzin na farjen. Dzieci ze wszystkich wiesków osady od prynoletnika su wutrobne przeproszene. Piatki je dżakny wieczor krupczanskich putników na farę. Spoczatk je z kemszymi 19 godzin. Cienskie zryčinie je piatk 19 godzin 45 na farę w hornej żuli. Zapłać poprajmy za szczowace da za cyrki junu 1500 €. Zbierka przychodną niedzielu je za osadu postajena. Wutrobne zapłać bo wszystkim, koci su letuszu pasjon zmużnili a złoprawdzili. Sakrament zjatek księdze sposzczy so sobotu lewian wulenk z wudworja. Dzień za tydzień świecimy domkowanku. W Kruszczycach niech sebi dzieci przynesu korbik z darami sobu, a sytnu so nidom do wałki. Korbiki so hakle we byhu kemszu przed wota staja. Przychodną niedzielu przeproszuje TCM 14 godzin na niszpo ze żonowaniem zapszahu na wuku zahadkami. Pfarrer Mirčin Delling nie we służbie, ja jeho zastupuję. Na dżakny wieczor za wszystkich sobuskutkowanych a pomocników 800-letnego jubileja przeproszujemy 30 oktobra, 19 godzin do jednoty. Prosimy o przyzywienie na gminie, hacz do 10 oktobra. Pokaza so film o swiedzenski czahu a fota jubileja. Drużki wszystkich serbskich osadów, któreż nosza postawu Świętej Marii Dorożanta, są wutrobne na putnikowanie do Roma przeproszene. A to od 8 do 14 februara 2023. Przyzywienia przyjmuje so hacz do 30 oktobra na farę. Don Boskowy dom zariaduje wszelkie zetkanie, proszę lecze na wuweszk, wo przyzywienia proszę so hacz do 1 oktobra online. Ministranča Kruszczycach niech sebi prošu do zakrestije po nowy plan přindu. Dnia 14 septembra zemre w Starobie 81 lat Terezja Zarodnikowa, rodzena Knopec z Jasence. Kuwania requiem byštej sredu. To runia 14 septembra zemre w Starobie 84 lat Helmut Hohlfeld z Kruszczyc. Kuwanie a requiem byštej piatk. Dnia 17 septembra zemre w Starobie 97 lat Heinza Šočina, rodzena Liznarec z Kruszczyc. Pacza pustego wieczora modli so dżęca po wszystkich kemszach a po niszporze. Kołanie a requiem będzie tej pundzielu 22 septembra 16 godzin. Kniez daj im a wszystkim naszym zemretym wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje w mirje. Ke Božím służbam pundzieluje Boža mša k Janželam Pistonam skazana z Prawočic. W útoru za zemretego Heinzu Kralowu a manželského Jana z Kruszczyc kajž tych zemretych swójbnych. Przychodne piatk za zemretu Luciju Rencowu ze Zejc. Przychodną sobotu za zemretu Rożu Petaszowu, zemretego starszego z Kruszczyc a zemretych swójbu Petaszec z Boranec. Chcę przypomnieć, że przychodną sobotu 16 godzin spowiedź tu nie. Wupisana ona je, ja pa nendu tu. To ja tak prajem. Ja mam drugie winowatości.
Niedzielu przychodnu je 7 Boża msza za zemreteju Hanu Szewcowu a manželskiego Jana z Nowej Wieski a żywych a zemretych swójbnych, a 10 hodin sitci za zemretego Wernera Gano z Kruszczyc. Tak daleko dżęsliście wozywienia, przyjął wam wszystkim jeden żonowany tydzień, a zo so wam poradzi te słowa namakać, koci są krytyczne, a tola wuraz luboszcze ke bliższemu. Kniaz buď z wami. Nech was pożonuje a škita, všehomocne a trojedne Bóg, Wódz a Syn, a Duch Święty. Dzicie w pokoju.